Buenas a todos. Bueno, como ya veis, Comercial Distrival ha querido colaborar con nosotros y nos ha mandado esta soldadora. Con ella vamos a iniciarnos en la soldadora MIG y vamos a realizar bastantes proyectos. En este vídeo vamos a realizar la primera toma de contacto con una soldadora como esta. Después de investigar bastante, ya he puesto la bobina, la he puesto así, que el alambre fuese para abajo. Más o menos como he visto que la suelen poner. Le he metido el alambre por aquí y he bajado esto hasta que lo he averiguado. Y he metido el alambre por acá. Entonces, después he conectado la manguera y muy importante ponerlo en MIG. Y cuando lo pones en MIG, ya directamente te dice que qué calibre de hilo utilizas. Como en mi caso es de 0,8, pues lo he dejado ahí. Entonces en el momento que he hecho eso, ya sí, dándole al gatillo, el hilo ya sí salía. Entonces ya ha pasado por toda la manguera y ya lo tenemos en la punta. Vamos a empezar a soldar a ver qué tal. La verdad es que las máquinas MIG he oído que la verdad es que es bastante fácil soldar con ellas. Hasta una persona no profesional podría hacerlo. Así que vamos a ver qué tal y vamos a ello. Bueno, pues mi idea es coger estos trozos de tubo que tengo aquí y esta chatarra que tengo por aquí, intentar crear alguna figura artística o algo de modo de prueba para ver qué tal funciona esta máquina y el primer contacto con ella. Vamos a liarnos. Va quedando guay esto, ¡qué jo!
Por cierto, he soldado casi todo este proyecto a 65 amperios y 17,8 voltios. Bueno, pues esto es lo que nos ha salido con la soldadora. La verdad es que ha sido a modo de prueba. Era en plan coger piezas y a ver qué es lo que nos salía. La verdad es que no había cogido nunca una soldadora MIG de este tipo. Y la verdad es que es impresionante. Se suelda facilísimo. Dar de nuevo gracias a Comercial Distrival por esta soldadora, que la verdad es que nos esperan proyectos impresionantes. Espero que os haya gustado el vídeo. Os dejo en el enlace en la página de Comercial Distrival. Suscribiros también a su canal de YouTube, que la verdad es que está bastante interesante y muestra sus productos. Y bueno, nos vemos en el próximo vídeo. ¡Adiós!